Ay na, magandang laban do par. Detroit versus Spurs. Let's go, Detroit. Let's go. Ina nyo, itagos yung race to 10 tsaka match winner. Okay. Palaban Detroit dito, puta. Pabigat pa naman to sila Wemby. Basel? Walang iya. Unang basket, tres kagad. Bawiin natin. Kailangan natin bawiin yan, ha? Duren. Pinagpag si Wemby. Inatake kagad si Wemby. Wemby, gawa sa buhos yan si Duren. Castle. Huli. Foul. Foul. Di ba bola yun? Challenge daw, sabi ni Osaro. Bug. Yun eh. Pensa tayo, ha? Depensa. Castle, screen ni Wemby. Switch. Corner 3. Basel na naman. Pukin ang ina mo, Basel. Tang ina nito. Biglang shooter, ah. Duren, pull up. Short. Same ball. Nice one. Tres tayo, tres. Tang ina, 6-2. Dalawang tres ni Basel. Hayop. Di maganda ini, ah. Duren. To Arjo. Arjo, libreng-libre yan, ah. Short. Tang ina mo, Arjo. Butaw ka. Ano ka ba naman? Nice one. Push. Push tayo. Cade. Sa'yo na, Cade. Cade. Floater. Lakas. Ina. Malamig sila. Fox. Naku. Basel na naman. Oh no! Tang ina, depensahan nyo na yung hayop na yun. 9 points kanya lahat, oh. Nice one. Ang ina, ang lamig ng Detroit, hala. Di maganda to, ah. Malamig Detroit, pare, malamig. Kailangan na nilang higpit ang depensa rito. Ang ina mo, Basel, lason ka, hayop ka. Walang sablay sa tres, gago. 3 out of 3. Kailangan natin makatres din dito, hindi sapat yung dos. Cade. Nice one. Bigay. Ano ba yan, Osar? Uy, ano nyo na? Ganahan nyo na, pare. Ginaganahan ng Spurs, oh. Nagugulat sila. Yan ang sinasabi kong experience sa playoffs, eh. Medyo kulang pa sila, eh. Inang-inang yan. Semi Pusoy, 11-2. Anyari sa Detroit to, pare. Ang lalamya. Ay mo tuloy agad, ayusin nyo naman. Ay na match winner na lang. Malaki-laki kaya natin sa match winner dyan, pare. Ayusin nyo.